phooj ywg, lub sij hawm no kuv coj mej mus saib lub txeem dej uas nyob rau tom Fab Tsuas. Qhov chaw mej pum nyob rau qhov no yog qhov chaw uas cov tub ntxhais hluas mus saib tus txeem dej puab tso tsheb rau puab tim uas cov tuab neeg tawm tuaj hov. Mej muaj ntau tus yuav xaav has tas yog vim li caag puab ho tso tsheb no tsis caij, ua caag kis deev luab puab ho tsis caij. Vim txuj kev no nws phem heev hab nws ntsis toj heev li. Txawm has tas koj caij tau mus los koj twb laj lawv tau rov qaab lug, vim tas nws tsis yog aav xwb, nws tseem yog xov zeb thiab. Rau qhov mej pum zoo li no xwb tab sis nws ntsis toj kawg li. Mej saib zoo li nws tiag tiag li, tiam sis has tias ntsis no dua pem mas yuav sim sij hawm ntev li. Yog tias nej mus sai, nej yuav mus li ib teev xwb twb tsaug lawm. Tab sis has tias nej mus phij, zoo li lub sij hawm peb mus no, tshav ntuj kub li kub hab, ces peb yuav mus li ib teev txhais txog ob teev peb mam li mus txog pem tus txeem dej. Cov tub ntxhais hluas peb tuaj koom ua ke mus saib tus txeem dej no, nws tuaj ntau lub zog tuaj, zoo li tuaj Taj Pob Tsuas tuaj, Paiv Npas, Roob Zeb, Paiv Nas, Pob Tsuas, txhua txhua qhov chaw kuv kuj tsis paub, tab sis kuv xav has tas huv no muaj ntau tus tub ntxhais hluas uas nyob ntau lub zog tuaj hab. Raws li kuv tau paub zoo li muaj ntau tus kuj tau tuaj lub zog Elas Npoos Foos hab. Qhov nej pum no mej saib zoo li no xwb tab sis nws ntsis toj kawg li. Hab nws tsis yog ntsis toj lawm, nws haj tseem muaj suab zeb ntau heev li thiab. Cov phooj ywg, nej puas tau xav hais tias lub xyoo tshiab no nej coj nej tus phooj ywg mus saib tus txeem dej no, tiam sis coj yus tus phooj ywg mus saib tus txeem dej no mas lom zem tshaj plaws li. Hab tsis tas li kuj muaj ntau tus txiv uas lawv coj lawv tus kua puj mus saib tus txeem dej no nrog cov hluas mas lom zem kawg nkaus li na. Cov tuab neeg mus saib tus txeem dej no nws tsis yog ob peb leeg uas mej pum no xwb, hab tseem tshuav ntau leej tuaj tom qaab hab muaj coob leej mus ua ntej lawm. Lub sij hawm peb mus no lossis ntu kev mej pum no yog lub sij hawm uas muaj li 10 teev lossis 9 teev uas nruab nrab ko. Lub sij hawm peb xav kev tom tsev tuaj yog lub sij hawm 8 teev tshais mus txog 9 teev. Cov tuab neeg uas ncig txuj kev no mus mas tshav kub kawg hab ntau fwm heev li. Vim tas txuj kev no nws ntsis toj heev hab tshav ntuj zab txhaaj plaws li. Lub sij hawm no mej pum zoo li no, peb nkag rau tom hauv no twb yog ntu kev uas peb mus tawm rau peg lub thab lawm. Ho qhov nej pum no yog qhov peb mus yuam kev peb nkag rov qaab lug. Thaij txhua ntau qhov uas mej tsis tau pum hab peb thaij tsis tau rau mej saib. Cov tub ntxhais hluas mus saib tus txeem dej no mas lom zem tshaj plaws li na. Lawv nqa tej khoom noj, tej khoom haus tej, lossis nqa tej maiv thaij duab tej mus thaij duab, ua kev lom zem tshaj plaws li. Ntawd mej pum ncig ncig no, mej muaj ntau tug mej yeej xav tas yog vim li cas lawv ho tsis rau khau lub sij hawm uas lawv nkag hav zoov. Tab sis qha rau mej has tas lub sij hawm lawv nkag hav zoov no tsis yog ib qho lawv yuav rau tau khau yig rau saud, vim tas ntu kev mus no nws ntsis toj heev hab nws muaj pob zeb ntau yam heev. Yog tas koj hle khau koj mam li mus tau rau saud. Lub xov peb mus saib thav no kuj muaj tib tug txhuv raj rau peb mloog hab ua kev lom zem rau peb txhua leej txhua tus. Lub sij hawm peb ncig no yog lub sij hawm peb ncig mus rau lub Nam Thab los sis lub txog dej uas sab tshaj plaws nyob rau tus txog dej tod, lub txog dej uas kawg hlo. Ncig tej ntav ntev ntav ntxhua no mus xwb na. Peg uas no yog peg kawg nkaus na. Qhov ntawd kev mus no nws nyuaj mus kawg li vim tas mus pob zeb pob tsuas xwb kuj ntxhais poob kawg. Coj hluas nkauj mus los kuj ntxhais hluas nkauj poob hab na. Tsis tag li los kuj muaj ntau tug nws kuj tsis ntshai kiag li, nws kuj txhoj txhoj pob hab kuj dag sab dag qaig li, ua rau peb kuj ntshai kawg li thiab. Lub sij hawm peb mus no tshav ntuj kub kawg li. Peb neeg mus los leej twg twb qhov zus taag lawm, vim tas peb ncig ib ntu kev deb heev tuaj. Lub sij hawm peb tuaj txug no peb twb qhov zus taag li lawm. Peb haj tseem mas ncig tej zeb tej tsuas no hab nyuaj kawg li. Tab sis yog tas ncig ntau rau saud lawm, nws muaj ntau yam zoo sab kawg li. Vim tas tuaj saud pum tag nrho cov uas tub ntxhais hluas nyob rau nram hauv. Lub sij hawm peb nyob saum no muaj ib co tub ntxhais hluas nyob rau nram hauv kwv yees li 50 txug rau 60 tus tub ntxhais hluas nyob rau lub thaj hauv hab. Hab tseem muaj cov thaij duab li os, muaj cov uas nyuam qhuav tuaj hab. Lub sij hawm peb mus ntawd mas cov thaij duab mas coob kawg nkaus li, vim tas hnub ntawd lom zem kawg nkaus. Hnub ntawd hnub 17 lub hli ntuj xyoo 2010, uas yog ncaj hnub uas peb noj peb caug tag, hnub xab ib xab ob, tab sis hnub no xab hnub xab peb lawm. Zoo li nej pom tej no yog tej dej, yog tej dej uas lug rau pem hauv lus, tab sis tus dej uas mej pum no yog tus lug rau nram lub thab, tab sis mej pum no nws yog, hab mej pum cov no yog cov tub los sis cov tub hluas uas tuaj hauv lub thab no puab ua si, lub sij hawm no puab noj khoom ua si xwb. Hab tseem muaj ntau tus tub ntxhais hluas tuaj qaab puab tseem tsis tau tuaj txug, zoo li mej pum no. Cov tuaj ncig lub thab no hnub no feem coob yog cov nyob rau tom pob tsuas. Hab hnub no zoo siab uas tseem muaj ntau tus phooj ywg nqa tej khoom noj mus rau peb tau noj ua si thiab. Hab tseem muaj tej thaij duab uas muaj kev lom zem tshaj plaws li. Tus ntoo mej pum uas cov phooj ywg ncig no yog tus ntoo uas nyob saum lub pob tsuas uas sab tshaj plaws. Tus ntoo no nws yog ib tug zaj xwb. Cov tuab neeg mej pum no yog cov phooj ywg uas hnub ntawd peb sib ntsib nyob rau tom thab los sis tom lub txeeb dej. Tab sis tseem tshuav ntau tus phooj ywg mej tseem tsis tau pum nyob rau hauv no, vim tas puab nyob rau lub txeeb dej tom qaab lawm. Hab tseem muaj qee tus puab tseem tuaj nyob rau tim tej ko hov. Lub sij hawm no peb tseg ib ntu sij hawm ntev heev li, peb ib txwm thaij lawm. Lub sij hawm no peb ho rov qab thaij, ces cov tub ntxhais hluas twb yuav lug tsev lawm, los sis tas twb yuav nqes lug rau lub thab ncau lawm. Cov tub ntxhais hluas mus rau pem no ces kuj tuaj cov tub coob xwb, cov tub ces ib leeg tuaj ib tug hluas nkauj, tiam sis cov ntxhais kuj tsaug zog, vim tas cov ntxhais tsis kav ntsig tuaj saum lub tsuas no, vim tas nws sab heev. Yog li ntawd cov ntxhais kuj nyob nram qaab lawm, cov hluas ntsig tuaj xwb. Tab sis kuj muaj qee tug tub coj tau qee tug ntxhais ntsig tuaj saum no hab. Ob nej pum no cov phooj ywg tab tom noj khoom ua si hab nyob ua ke. Nej pum no tej nkawm nam txiv kuj mus nyob ua ke lom zem kawg nkaus hnub ntawd hab. Kuj sib hlub kawg. Yog nej pum no ntxhais mej yuav xav tas txaj muag kawg tab sis